Hi, it's Mr. Eamonn de Norradh, stiúrthóir Saol Ella. Is dé gur áitiúla eile, agus tógan na chlán gaeilgeirí seachtain céadair a riamh, iompríonn siad a teach agus a saol bunos cion. Ag an tús níl eile sásta go bhfuil na gaeilgeirí fáintear na teach, ach tar éis tamalainn tugann sí faoi deara go bhfuil níos mór gampráid aici ná mar ceapsaí ag an tús. Bhí an sprí againn a déanamh na rácanna ar fad le eile níos agus tras, mar bhí go leor fuinneamh acu a gcónaí, agus bhí na rácanna le líam a gcónaí granmhar freisin. Sna nócadaí bhí mé héanam a gaeilgeoir ar rásmach agus dá mé a teach ó mánaín, agus tá dathí an mánaín ag obair mar gafar ar Saol Ella. Tá súil am go mbaineadh sibh go leor taitneamh á Saol Ella.